Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de lapar de nou ser Shenaz. E enn madam anlev so horni, eski so wazou kase? E anlev horni, wazou pa kase. Mem si enn dimoun inn fer wazou, li finn tir so linz, li finn deveti, e pou li sanz so linz, met enn lot linz, so wazou pa kase. Parski ni dan Koran finn dir sa, e ni dan hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivan. Mo mama, li enn vev, li res kot mwa, li gagn pansion. Nou pa servi so kas pansion. Eski li bizin tir zakat? Si ou mama so kas pansion finn ariv valer 88 gram lor, e sa valer la finn reste pandan enn an dan so posesion, lerla ena zakat lor la, ou mama bizin tire. Me si so kas pansion pa'nn ariv sa kantite la, par exanp, a tit dexanp, si 1 gram lor li vo 2000 roupi, savedir 88 gram lor li vo apepre 176 000 roupi. Si ou mama pena sa, ena 176, ena 200 000, 176 000 apepre apartir la, pandan enn an sa sif la finn reste dan so posesion, ena zakat. Me si tou so larzan pansion finn ariv 150 000 selman, alor eski ena zakat lor la? Non, pena zakat. Kestion swivan. E mwa mo travay, mo gagn lapey. Kisannla bizin tir zakat, mwa oubien mo misie? De lapar de nou ser Zahir Yush. Si ou larzan li separe avek ou misie, ou misie pena okenn kontrol lor ou larzan, se ou larzan pou ou, ou misie so larzan pou li. Alor donk, dan ou larzan, si ou larzan finn reste, finn ariv nisab, ou bizin tir ou prop zakat oumem. Kestion swivan. Ki gravite met pese dimoun deor? Nou napa gagn drwa met pese dimoun deor. Pa gagn drwa met pese dimoun deor. Fer atansion avek sa. E dayer, ena boukou bann hadis ki pe koz lor la. Dayer, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ankouraz nou pou nou kasiet pese dimoun. Man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah, selwi ki kasiet pese enn dimoun, Allah kasiet so pese zour qiyama. E li grav met pese dimoun deor. Parski tou dimoun fer erer. Kullu bnu Adam khatta. Tou zanfan Adam fer erer, wa khayrul khatta'in at-tawwabun. Meyer bann parmi bann ki fer erer, se bann ki repantir. Alor donk, enn dimoun inn fer erer. Par exanp, enn dimoun inn fer enn pese. Si ou pou met so pese deor, be landime linn fer tawba, Allah inn pardonn li. Be lerla, be dan lizie dimoun, dan zorey dimoun, zot pou kontign pans move lor li, alor ki Allah inn grasie li. Akoz sa, nou bizin pa fer sa. Napa met pese dimoun deor. E pli grav ki sa ankor, se bann dimoun ki al fouye pou al rod pese dimoun. Sa li tre grav, Allah subhanahu wa ta'ala ankoler. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man tatabba'a awrata akhi," selwi ki fouye pou konn defo so frer, "tatabba'a Allahu awratahu." Allah pou fouye pou pran so defo pou met an piblik. Allah pou fouye pou pran so defo pou met an piblik. Savedir kan ou pe fer sa avek ou frer, Allah pou pran ou bann defo, parski nou tou fer erer. Allah pou pran nou bann defo pou met an piblik. Nou pa gagn drwa fer sa. Me pli las ki sa ankor. E sa, malerezman, ena boukou bann dimoun dan din zot fer sa. Ou fer zot enn konfidans. Enn dimoun pou dir, "Bay, mo'nn fer tel pese, be kouma mo fer tawba?" E ou, finalman, apre de, trwa mwa, ou gagn lager ar li. Li ti demann ou enn konsey, li'nn dir ou tel betiz li finn fer. Ou pran sa, ou met sa an piblik. Sa pli grav ankor sa. Sa se bann atitid bann mounafik. E ki malerezman, ena boukou bann dimoun dan din ki pretann inn aprann din, zot ena sa bann mantalite. Zot pran konfidans, e answit zot dir sa, zot koz sa dan lakaz avek zot madam, zot fann sa partou, e zot servi sa kom enn zarm pou ki fer ou ditor, oubien kom enn leverage, kouma nou dir, enn santaz. Zot konn ou bann defo, e pou dir pou vinn explik ou problem, zot pran sa, zot fer ou ditor. Tousala, li pa form parti dan bann kalite bann mizilman sa. Me ena bann ka kot, wi, li neseser pou nou met an gard dimoun. Ki bann ka sa? Si bann erer ki sa bann dimoun la pe fer, li enn danze pou lakominote. Par exanp, enn dimoun, li enn voler. Li pe koumans travay dan tel magazin. Alor, mo bizin inform patron la ki sa li enn voler, atansion li kokin ou, parski mo konn li enn voler. Oubien li enn zougader. Mo pa kapav kit larzan zakat dan so lame, parski li enn zougader. Oubien li enn pedofil. Mo pa kapav fer li, li donn leson zanfan, li enn pedofil. Mo pa gagn drwa les zanfan dimoun al kot li, mo bizin met dimoun an gard kont li. Ena bann erer, wi, ki nou kapav met dimoun an gard. Me selman enn defo ki prop a li, personn pa kone. Mo'nn al vizit enn dimoun, mo'nn trouv anba so lili, mo lizie inn tap lor la, mo'nn trouv enn CD pornografi. Eski mo vinn lor minbar, mo dir, "Bay entel, li enn imam sa, get ki li pe fer." Mo gagn drwa fer sa? Mo napa gagn drwa. Allah pou modi mwa si mo fer sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ada li waliyan, faqad adhantu lahu bil harb." Allah pe dir, hadis qudsi, selwi ki fer lenmitie avek kelkenn ki mo kontan, mo deklar lager kont li. Enn dimoun li kapav ena enn pese, me selman Allah kontan li parski ena lezot bon kalite. Alor nou bizin fer boukou atansion. Paralelman, frer an Islam, ki enn konsey pou mwa e pou bann lezot. Nou bizin, nou tou fer erer, me selman omwin ena de kiksoz ki nou bizin fer atansion. Nou pa fer erer an piblik. E sirtou sa zafer internet la, li pli pir ki erer an piblik sa. Ou kit bann tras lor internet, ou kit bann defo ki ou ena, bann mankman ki ou ena, ou kit sa lor internet pou dimoun servi sa, ou kone kouma dimoun ete. Bizin fer atansion. Ki ou fer lor internet, ki ou lir, ki ou gete. Malgre ki nou tou nou ena nou prop defo. Me selman fer atansion. Pa kit bann pwin dan lame dimoun. E dayer, ou mem, nou bizin per Allah. Nou bizin fer enn fason ki nou res lwin avek pese tan ki kapav. Alor donk, dimoun bizin pa met pese dimoun deor, me bann dimoun ki fer pese bizin realize, diminie inpe, sirtou mo enn imam, sirtou mo propaz din, sirtou mo enn profeser, sirtou mo enn muazzin, mo enn dimoun ki dan din. Alor, mo bizin, tan kapav, mo personalite, li bizin prop, li bizin ireprosab. Kestion swivan. Enn revert pe poz enn seri de kestion konsernan akida, lekol de panse, diferan form de swalat, diferan lalwa dan din e bann kiksoz fondamantal, de lapar de nou ser Amir Anour. E li pe dir li pe gagn telman konfizion avek tousala. Ou pe gagn konfizion pou enn sel rezon, ser an Islam. Mo pa kone si pa ou mem sa Amir Anour ki ou pe fer referans a sa bann kestion la, oubien lot revert. Definitivman, ou pou gagn konfizion si ou pe rod konpran tou kiksoz dan enn zour. Lislam, li telman vast. Ena 114 soura, plis ki 600 paz, ena de milie lalwa. Lislam, se enn lalwa ki pou kontrol lemond, pou kontrol tou laspe de lavi dimoun dan lemond. Eski ou pou kapav konpran sa dan enn zour? Difisil. Sa ki ou bizin fer, ou bizin konpran fondamantal avan. Fondamantal, se kwa? Allah, li inik, li tousel merit ladorasion. Nou napa asosie nanye avek Allah. Le profet, le mesaze d'Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le dernie profet. Koran, se laparol d'Allah. Nou bizin fer sink fwa salat, nou donn zakat, nou fer hajj si nou ena lemwayin, nou gard roza Ramadan, sa le fondamantal. Nou kone kouma pou pirifie nou lekor, fondamantal. Lerla, dousman, dousman, ou aprann. Poz kestion Fatwa Series. Sa ki, inshallah, kan ariv an tan e lie, kouma ariv ou kestion, nou pou reponn ou. Dousman, dousman, pa prese, inshallah, Allah fer fasil. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti anvi kone si enn madam li kapav bwar konprime Microgynon pou li aret so period pandan Ramadan e pou li konplet so roza. Teknikman parlan, pena okenn mal ki enn madam li pran bann medikaman pou retard so period. Me selman, dan larealite, li pa ankouraze sa. Nou bizin pa fer sa. Parski Allah finn kre bann madam avek enn natir ki tou le mwa li gagn so period. Alor donk, kan nou pou al bouskil sa, nou pou fer noumem ditor. Si ena enn bann nesesite, par exanp, ou pe al fer oumra, ok, si dokter inn dir ou, medsin inn dir ou, li pena okenn risk, vedir li pa enn problem pou ou, pou limedia. Si ou pe fer sa eksepsionelman akoz oumra, ok, si dokter inn dir nou, inn donn ou permision, ok. Me si dokter dir ou, atansion, li kapav riske parski ou ena lezot konplikasion, ou bizin pa fer li. Savedir, teknikman parlan, pena okenn mal, me medikalman parlan, sa ou bizin get ou dokter, eski sa, dan ou ka, li permisib, li bon oubien li pa bon? Kestion swivan. Salam aleykoum, enn madam vev ki pa gagn pansion. Li ena enn garson ki travay, sofer. Madam la, li kwi roti, li vande, me akoz lockdown, li pa'nn travay. Eski li merit zakat? Si sa madam la, li pe viv sou responsabilite so garson, so garson, li pe resi tras so lavi, li ena lemwayin, e li pran sarz sa mama la, li pa gagn drwa gagn zakat sa madam la. Me si misie la, limem li dan difikilte, e madam la osi dan lapenn. Alor donk, misie la, garson la pa pe kapav get so mama, parski li pena ase larzan. Dan sa ka la, dan sa kontex la, wi, madam la gagn drwa pran zakat. Kestion swivan. Eski enn lot madam ena misie ek de garson ki fer bann travay. Li ena enn reveni, me selman li pa ase akoz det. Eski li merit zakat? De lapar de nou ser Maria. Li depann ki sa det la sa. Si sa det la ou pe dir, li pran loan, par exanp, so bidze li 25 000 roupi par mwa. Me selman li pran loan, li pe bizin pey 10 000 roupi par mwa. Savedir li ena enn trou dan so bidze de 10 000 roupi. Eski li kapav pran larzan zakat pou li kapav zwenn, arondi so depans lafin di mwa? Non, pa gagn drwa donn li zakat. Parski nou pa donn zakat pou konpans larzan malprop, larzan loan. Me si so det pou enn rezon valab, li ti al lopital, li malad, li fer enn depans, li finn marye so zanfan, sa bann ka la, wi, ou gagn drwa donn li zakat si sa form de det la sa, e akoz sa ki li pa pe kapav arondi so bidze lafin di mwa, wi, dan sa ka la, ou kapav donn li. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo enn dimoun extra anemi, mo gagn boukou period, period boukou, mo mank boukou roza, mo kone mo bizin ranplase. Mem si mo pa kapav, eski mo bizin donn fidya? Non, si ou kone ou gagn anemi, me selman ou finn rat 10 roza pandan Ramadan, ou finn rat 11 roza. Dan sa 20 zour ki reste la, dizon, ou pe bwar ou bann medikaman, ou pe bien, me omwin enn roza ou kapav ranplase tou le mwa. Pena fidya. Pena fidya, ou tir, ou ranplas enn roza selman tou le mwa, e inshallah, Allah fer fasil. Kestion swivan. De la par de nou ser Adila Hajat. Eski enn mizilman bizin swiv enn sel mazhab? Pena okenn lobligasion pou swiv enn mazhab. Pena obligasion pou swiv mazhab Hanafi, mazhab Hanbali, mazhab Shafi'i, mazhab Maliki. Pena okenn lobligasion. Me sa ki obligatwar, frer an Islam, se ke ou swiv parol bann oulama. Ou swiv fatwa bann oulama. Nou pa kapav swiv direkteman Koran ek Sunna. Parfwa arive, mo gagn anbarase, mo trouv dimoun dir pa ki li pe koz mazhab, koz Koran, Sunna. Li pa koumsa sa, din li pa sinp koumsa, mo frer. Ser an Islam, din li pa sinp koumsa. Ninport ki verse Koran ki ena dan sa liv, ninport ki hadis, mo pa kapav konpran li par mo lespri. Mem mwa ki pe koz avek ou la, mo pa gagn drwa konpran Koran par momem, mo pa gagn drwa konpran hadis par momem. Parski Islam, nou bizin konpran Lislam kouma ti pratike dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok bann sahaba. Kouma mo pou kone sa fason ki mo pe konpran Koran la, bann sahaba ti konpran koumsa? Kouma mo pou kone sa ki mo'nn konpran dan sa hadis la, bann sahaba ti konpran li koumsa? Mo bizin enn reper. Se pou sa ki, kan ou pou demann tou bann oulama, kan ou pou poz kestion mufti, ou poz kestion Sheikh Bin Baz, ou pou poz kestion Sheikh Albani, zot pa pou dir ou, Allah pe dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, normalman, zot pou dir ou, Allah pe dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, e sa, se parol mazorite bann oulama. Koumsa ki zot pou koze. Pou ki fer ou konpran ki sa fason ki zot konpran la, zot pa'nn konpran sa par zot ti latet, zot konpran sa par rapor a bann savan oparavan, e ainsi de suite ziska lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Biensir, ena bann kiksoz ki li tre direk. Enn dimoun poz mwa enn kestion, komie namaz faraz ena? Eski mo pou dir ou Abu Hanifa dir sink, Imam Shafi'i dir sink? Non, sa li kler. Enn dimoun pou dir mwa, eski dan Ramadan bizin gard roza? Me mo pou dir ou, ala verse Koran. Mo pa pou dir ou savan, parski li kler, direk. Me selman dan din 99.99 kiksoz, ena diverzans dopinion. Alor donk, avek, ki pli pros avek laparol di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ki mo bizin fer? Alor, mo bizin fer ou konpran ki savan finn dir dan sa ka la. Ki bann savan finn dir dan sa ka la. Alor, donk, dan sa ka la, mo pou bizin dir ou, be, vwala, bann oulama ti dir sa, bann oulama ti dir sa. Mo donn ou enn lexanp, si nou pran parol Koran direk, kouma nou kapav demin tom dan bann gran, gran problem. Allah pe dir dan sourat Tawba, "فإذا انسلخ الأشهر الحرم", kan lemwa sakre inn termine, "فاقتلوا المشركين كافة. فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم." Kan lemwa sakre finn termine, touy tou, touy tou idolat, touy tou kafir. Kot trouv bann kafir, touy zot. Me mo'nn lir sa verse Koran, ou'nn dir mwa swiv Koran, Sunna, pa get parol savan ou. Be mo pran kouto, mo sorti, savedir mo'nn obeir Allah la? Be se pa koumsa ki bann oulama finn konpran sa. Sa verse la finn konpran ke sa sete enn kontex spesifik ki pe koz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e pa aplikab pou nou. Parey koumsa mem dan hadis, selwi ki dir ou non, pa swiv parol savan, ekout direk hadis. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "تسحروا فإن في السحور بركة." Fer enn lord, lord Leprofet, fer sehri, parski dan sehri ena barakat. Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam donn ou enn lord, eski enn obligasion sa oubien ou gagn drwa dir non? Ou pou dir mwa enn lobligasion. Me non. Sa ki bann sahaba finn konpran, se ke sa lord la, se enn rekomandasion, se pa enn lobligasion. Ou konpran? Savedir, tou verse Koran, tou sunna, tou hadis, nou bizin konpran li kouma bann sahaba finn konpran, kouma bann oulama finn konpran. Alor, lerla ki nou kapav safe side, nou sir ki, inshallah, sa ki nou konpran la, sa ki nou pe dir la, li vreman koumsa mem bann la finn konpran. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski enn papa oblize depans lor so zanfan? Si so zanfan pe trouv sou so responsabilite, li bizin depans lor li. Pena okenn dout, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Tou dimoun enn berze e tou berze responsab de so troupo. Eski zanfan la oblize ed so papa pou so travay, seki papa la pe fer? Li depann. Nou bizin enn zis milie. Parski zanfan la ena enn lavi pou li, papa la ena enn responsabilite. Si zanfan la pe bizin al lekol, li bizin al konpoz exame, papa la dir, "Non, mwa mo to papa, mwa, be mo pe bizin ed, mo bizin twa parski mo pe ranz mo loto, mo bizin dimoun, mo manev inn ale. Pa al konpoze." La li pa make sense. Savedir, enn papa, li bizin enn zis milie, li bizin donn enn tigit lespas so zanfan pou li viv so lavi trankil, pou li fer seki li, li bizin fer, me anmemtan, enn garson, li bizin kone, tan ki kapav, li bizin donn enn koudme so papa. Kan so papa bizin li, si li trouve ki li pena okenn rezon pou dir non, li bizin ed so papa. Kestion swivan. Salam aleykoum. Enn dimoun ramas zakat, larzan zakat, e li aste enn bef e li partaz laviann a bann dimoun pov. Eski gagn drwa sa? Pa gagn drwa sa. Bann sosiete ki bizin fer? Bann sosiete, seki zot bizin fer, zot bizin ramas larzan zakat. Si zot finn gagn 5 milion, 10 milion, zot bizin gete konbien dimoun pov sou zot responsabilite. Sa kantite dimoun pov sou zot responsabilite. Dizon, ena 100 dimoun pov sou mo responsabilite. Mo finn gagn 10 milion. Savedir, la, 100 000 roupi par dimoun pov par lane. Mo finn fini vot li pou zot. Lerla seki mo fer pou mo pa donn larzan likid dan lame bann dimoun pov ki laplipar pou al gaspiy li, lerla mo fer zot rasion tou le mwa. Mo fini vot larzan la pou zot avan. Me mo pa fer seki sertin dimoun fer, kolekte larzan, aste enn bef, donn dimoun pov. Sa napa gagn drwa sa. Ena boukou kiksoz ki dimoun pa pe konpran konsernan zakat. E sirtou ena boukou bann dimoun ki'nn aprann pe fer boukou bann gaf. Kisannla ki merit zakat? Nou bizin konpran. Mo pa pe rod imilie personn, mo pa pe rod diminie personn. Me selman ena boukou kiksoz ki bizin explike. Kisannla merit zakat? Dan Koran, Allah inn dir pov, dimoun pov. Me eski vreman, kisannla dimoun pov? Konpran sa, si ou resi konpran sa, ou pa pou gagn difikilte. Nou ena kat kategori dimoun. Nou ena le riche, nou ena middle class, laklas mwayenn, nou ena le pov, nou ena le tre pov. Kat kategori dimoun. Dimoun rich dan Lislam, se selwi ki zakat aplikab lor li. Li ena nisab. Dimoun ki laklas mwayenn, zakat pa aplikab lor li. Li kapav ena larzan, me selman li pa'nn ariv nisab pandan 12 mwa. Sa se middle class. Oubien so larzan, li terminn lafin di mwa. So bidze kout 25 000, li gagn 25 000 roupi, lafin di mwa, le 31, tou fini. Me selman li pa mank nanye. Sa se middle class. Le pov, se enn dimoun ki si so bidze 25 000 roupi par mwa, li pa gagn 25 000 roupi, li kapav ariv 18 000, 22 000, li pa arondi. Sa, dapre Lislam, se le pov. Tan ki li pa resi ariv o arondi so lafin di mwa konpletman, li dan kategori dimoun pov, li merit zakat. Tre pov, se bann dimoun ki pena mem larzan. Zot kapav ena enn larzan pou enn zour, li viv au jour le jour. Sa de kategori dimoun merit zakat. Alor, ou bizin get bien. Parfwa, enn dimoun, li kapav, dan laparans, gagn tre pov, li pa pov. Mo donn ou enn lexanp. Enn dimoun, so misie inn mor, li pena zanfan. Li tousel. So bidze lafin di mwa, li kout 10 000 roupi. Alor donk, mwa mo vini, mo dir, ok, mo pou pran so sarz, mo pou donn li 10 000 roupi tou le mwa. Eski deryer mo ledo, li gagn drwa kolekte zakat, ramas zakat akoz enn dimoun ki li pena misie, li pena zanfan, li tousel? Li napa gagn drwa ramas zakat. Zakat pa halal pou li. Parski li deza ena so larzan, mo pe donn li mwa. Fodre nou bizin get bien sa kiksoz la. Deziem ka ankor, ki pe fer konfizion, ki pe boukou dimoun fer boukou problem. Larzan oummat sa, nou bizin per Allah. Nou bizin per Allah, pa akoz larzan oummat, mo fer saki mo anvi ek larzan oummat koumsi mo larzan. Per Allah, bann frer. Enn dimoun, li kapav, li merit zakat tanporerman, li pa merit zakat kontinielman. Mo donn ou lexanp. Enn dimoun ki ti enn milioner, par exanp. So biznes inn kolaps konpletman. Eski li merit zakat? Li merit zakat tanporerman. Ki vedir tanporerman? Par exanp, si li pena manze bwar dan so lakaz, biensir li merit zakat. Me selman selwi ki responsab, li ena bann sosiete, li bizin get sa dimoun la. Li ena enn loto ki kout 1 milion. Sa se si se enn kiksoz neseser pou li, ou pa dir li vande. Me ena enn lakaz ki kout 10 milion, parski li se enn milioner, li. So lakaz kout 10 milion. Eski li merit zakat? Wi, li merit zakat, tanporerman. Sa ki bizin fer, bizin dir sa frer la, sa ki milioner ki vinn mizer la, ou bizin dir li, met so lakaz a vann lor internet. Li pou met li a vann, li pa pou gagn 10 milion, ale rat met li 6 milion. Kan li vann so lakaz, li pran 3 milion, li aste enn lot lakaz, parski so sitiasion finn sanze. Sa 3 milion la, li servi li, li devlop so biznes. Lerla, apartir la, kouma so lakaz vande, li aret gagn zakat. Me fodre pa aster, akoz so biznes inn kolaps, li pe viv dan enn sato, e ou pe kontign donn li zakat kontinielman, finalman, non. Non, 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 pa koumsa sa. Savedir, si enn dimoun li mizer, ou bizin get tou bann kiksoz ki atase avek li, li ena enn gro lakaz. Savedir ki li merit zakat tanporerman, li vann sa gro lakaz la, li aste enn ti lakaz, e li gagn larzan anplis pou li kapav debriye, lerla, zakat termine. Imazine si ou kontign donn li zakat, ena bann lezot frer pa pe gagne ki pli merite ki li. Tousala nou bizin pran kont. Per Allah selwi ki pe kolekte zakat san okenn gidans. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski gagn drwa donn mo bofrer zakat? Si ou bofrer res dan ou lakaz, dan lakaz so frer, li sou responsabilite so frer, li pa gagn drwa pran zakat. Me si li res andeor, savedir li enn dimoun adilt, me selman so travay inn tonbe dan konfinnman, li tom dan difikilte. Wi, dan sa ka la, ou gagn drwa donn li zakat, de lapar de nou frer Zaid. Kestion swivan, ki Lislam dir lor tooth fairy? Savedir, tooth fairy, lefe ki enn siperstision parmi bann kafir, ki kan zanfan so ledan tonbe, li bizin pran ledan la, met anba so lorye, lerla enn fe pou vini pou donn li enn lot ledan. Ladan ena tashabbuh bil kuffar, nou apel sa. Selwi ki imit bann kafir, zot pou parmi zot zour qiyama, zot pa pou parmi mizilman. Me pli grav ki sa, si sa zanfan la al krwar ki ena enn fe ki kapav benefisie li apar Allah, se enn shirk, se enn aksion de shirk. Savedir, sa nou bizin res lwin avek sa bann kalite kiltir, res lwin avek sa bann kiksoz la. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski li vre ki Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, li ti panse ki lanfer li pa eternel, ki enn zour li pou arete? Mo pa kapav dir exakteman si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah finn dir sa. Wi, ena diverzans dopinion lor la. Me selman konpran bien, frer e ser an Islam, diverzans dopinion, se pa enn rezon pou nou dir ki petet sa lot lopinion la li vre. Eski ena diverzans dopinion lor linisite d'Allah? Wi. Bann moushrik dir, pena enn sel Allah, ena plizier bondie. Savedir, eski kan ena diverzans konsernan linisite d'Allah, posibleman ki plizier bondie osi li vre? Nou pa krwar ladan, nou. Savedir, nou pa servi diverzans kom enn argiman pou dir lot lopinion la li kapav vre. Pa koumsa sa. Ena diverzans dopinion lor la, me mazorite bann oulama, a la limier Koran ek Sunna, li kler ki lanfer li eternel. Parski Allah finn dir, zot pou rant ladan, zot napa pou sorti. Zot napa pou sorti dan lanfer a zame. Alor donk, kan enn dimoun pa pou sorti dan lanfer a zame, kouma lanfer pou disparet? Alor donk, lanfer li res eternel. Kestion swivan. De lapar de nou frer Salahuddin, eski gagn drwa zwe lido lor portab? Lido lor portab, dapre mo lopinion, pena okenn problem. Parski sa, se enn kiksoz ijtihad, portab, se enn kiksoz ki nouvo. Tou bann kiksoz ki, bann data lor portab, li enn kiksoz ki nimerik sa, li pa reel. Alor donk, sa hadis la pa aplik lor la. An-naraj. An-naraj vedir se lido dan le sans fizik, sa li kondanab. Nou pa gagn drwa zwe lido fizikman. Me dan portab, pena okenn mal. Kestion swivan. De lapar de nou ser Zahra, kiler fer namaz tahajjud, kiler namaz tahajjud koumanse, kiler meyer pou fer li? Namaz tahajjud koumanse dapre bann oulama apre minwi, apre enn somey. Se sa meyer ler, apre minwi. Kan ou fini dormi, ou leve. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.